Kua tata mai ngā hararei mō ngā kōhanga reo o te motu! Kai te haere atu mātou ko tōku whānau ki Ruatoki hararei ai. Woohoo! Koinei te rā ka haere mātou ko tōku whānau ki te nōta kohi pipi ai. Ai Nan, he pipi rawa koe ki te kohi pipi! Kao puawai, he māmā noa iho. He tohunga au ki te kohi pipi. Ā, āe nē, orite ki o Maihara, pipi, hihi. Ū, turituri rāni, pae ki ngā pipi i ngā tohora. Ū, he ariki ngā tohora, pērā i a Paikea. Āe, engari he tohora tonu koe, hahaha. Hoi hoi korua, kei rongo a Koka i a korua. Kāre raru ki au, He anuanu a Kōka. Ā, nē, ka karanga atu au ki a ia. Āe, kare ake au, kare au te mataku. Kao rānei, kaua! Kōka, kei te whakaiti a Rani i ō makawe. Kao, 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 nē, kaua, kei tangi ahau. Ha, ha, kua wehe kē a Kōka, kāore ia i konei. Āe rānei, i rūkahu kē māua ko nē. He anuanu kōrua, tino tara ihuihui me. Rani, kāti tō tangi meme e tama, kua tae mai o mātua.